بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. wiki hata timafotokozapo zinthu zokwanira zitatu. Choyamba timafotokoza kuti tikamati chikhulupiriro ndi chani, ndiye tidafotokoza kuti chikhulupiriro chagona pa nsanamira zokwanira 6. ndiye zinthu 6 zimenezi tidanena kuti gawo lachiwiri ndiye kuti munthu azikhulupirire bila shakki, mopanda chikayiko china chilichonse. Asazikayikire zinthu zimenezi, chifukwa kukayikira ndiye kuti waononga chikhulupiriro chake. Ndipo phata lomaliza tidafotokozapo kunena kuti pambuyo poti munthu uja sakukayikira za chikhulupiriro chimenechi mu zinthu 6 izi, akuyeneka kuti adzigwira ntchito zimene zili zolingana ndi chikhulupiriro chake mwa Allah, mwa angelo ake, mwa mabuku ake, mwa atumiki ake, mwa tsiku la chiweruzo komanso mwa qadar. Ndiye lero insha Allah tiyamba tsopano kuonapo zokhudza zifukwa zimene munthu akuyenerera kuphunzira nkhani yokhudza chikhulupiriro asanayambe ntchito ina iliyonse kuyigwira mu Chisilamu. Kuti ndi chifukwa chani tikuyenereka kuyamba kaye nkhani ya al-iman tisanayambe kuphunzira nkhani yokhudza sharia, yokhudza malamulo akachitidwe ka zinthu mu Chisilamu. Koma tisanayambe kufotokoza chifukwa choyamba, ndimafuna tibwerereko pang'ono makamaka pa nkhani yokhudza zimene zawanda masiku anozi zokhudza ruqya. Nkhani imeneyi ikuoneka kuti anthu ambiri akusowekera maphunziro oyenerera. Ndiye pa chifukwa chimenecho zimene akukhulupirira zikuoneka kuti sizikusiyana kwenikweni ndi chikhulupiriro cha Chikhristu. Ambiri akumafotokoza kuti munthu amakhala ndi ziwanda, ati ziwanda zamulowa munthu. Ndiye timafuna kuti tidziwe kuti kodi ndizoona adi zimenezi kuti ziwanda zimamulowa munthu, komanso munthu amakhala ndi ziwanda zimene zimapezeka kunena kuti zikumupangitsa yeyu kuchita zinthu zimene samafuna. Chinthu choyamba, munthawi imene Allah subhanahu wa ta'ala adamulenga Adam, Allah adawalamula angelo komanso ndi Jibril, chifukwa Jibril ndi mtsogoleri wa angelo. Ndiye adawalamula angelo pamodzi ndi Jibril kuti amugwadire Adam. Yani angelo onse Allah adawalamula kuti amugwadire Adam. Ndiye mmene akunena za angelo onsemu, mmenemo Allah adapatula kuti illa ibilisa, kupatulapo Iblisu. Ndiye Akristu muchikhulupiriro chawo amakhulupirira kuti Satana ndi ngelo. Koma tikaona kutsogolo kuti kamaza phunzira za angelo, ndi pamene tidzadziwe kunena kuti Iblisu kapena kuti Satana sadali mmodzi mwa angelo yayi, chifukwa Allah akufotokoza kuti kana minal jinni. Tikabwera mu sura Al-Kahf, mmenemo Allah subhanahu wa ta'ala kutifotokozera kuti angelo onse adamugwadira Adam illa Iblis, kupatulapo Iblis
yemwe ndi Satana, kana minal jini, iyeyu adali mmodzi mwa mtundu wa ziwanda. Satana singero yayi, koma ndi chiwanda ndithu. Kusonyeza kuti pamene tikusiyana tsopano ndi Khristu, ndipo nena kuti Khristu amamunena kuti Satana ndi ngero, pamene Allah watiuza kuti ngero sangakhale shaitani. Allah watiuza kuti shaitani ndi mmodzi mwa ziwanda. Ndiye kuchokera pamenepo tazindikira kuti Allah adazilenga ziwanda kukhala zosiyana ndi angelo. Ziwanda Allah subhanahu wa ta'ala adazipatsa kusankha kokana pa malamulo a Allah subhanahu wa ta'ala kapena kuvomera malamulo a Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Koma tikaona angelo la ya'asuna Allah ma amarahum, sama munyoza Allah pa zimene iwo walamulidwa. Ndi chifukwa chake angelo onse atalamulidwa kuti usjudu li Adam, mugwadireni Adam, onse adamugwadira Adamu, ndipo sadafunsenso chifukwa chake kuti Allah ife tikumugwadira Adamu chifukwa chani. Iwo anangomugwadira Adamu popanda kufunsa. Pamene Iblisu adakana wastakbar, ndipo adadzitukumula. Ndiye mukuyankhulana kwake iyeyu Iblisu, pamene ankayankhulana ndi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamfunsa ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, kodi chakupangitsa ndi chiyani iweyo Iblisu kuti usagwadire pamene ineyo ndakulamula, usamugwadire Adam pambuyo poti ineyo ndakulamula. Iblisu sana yankhule kunena kuti Ambuye Mulungu mesa inu munatuza kuti tisagwadire china chilichonse kupatula inuyo, sada yankhule mawu amene. Koma ananena kuti ana khairun minhu, siningamugwadire Adamuyo chifukwa ineyo ndine wopambana, ineyo ndine wabwino kuposa Adamuyo. Khalaqtani min nari, mudandilenga ine kuchokera ku moto, wa khalaqtahu min tin, pamene Adamuyo mwamulenga kuchokera ku doti. Ndiye tionanso kuti apa Iblisu akufotokozabe kuti yeyo sadali mgulu la angelo, chifukwa Allah khalaqal malaika min nurin, adawalenga angelo kuchokera mukuwala osati mu moto. Kusonyeza kuti zimene Allah adazilenga kuchokera ku moto ndi ziwanda, ndipo angelo sadawalenge kuchokera ku moto, koma adawalenga kuchokera mu kuwala. Ndiye Iblisu akudzitemba kuti iyeyo ndi wabwino kuposa ndani? Kuposa Adam, ndipo sangamugwadire Adamuyo chifukwa Adamuyo chilengedwe chake cha iyeyo ndicho nyozeka poyerekeza ndi chilengedwe chake iyeyo Iblisu. Mene amaganiziramo ndi Allah subhanahu wa ta'ala adamuthamangitsa Iblisu, kumuthamangitsa kuti asakhaleso mu janna chifukwa adanyozera chilamulo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Choncho Allah adamuthamangitsa kukhala arrajimu wothamangitsidwa, ndipo Allah adamutemberera mpaka na kufikira tsiku la chiweruzo. Kusonyeza kuti shaitani mal'un ndi wotembereredwa. Ndiye adamupempha Allah subhanahu wa ta'ala nena kuti ya Rabbi, mbuye wanga, anzirni ila yaumi yub'athun, ndisungeni ndi moyo mpaka na kufikira tsiku la chani? La chiweruzo. Mundisunge ineyo ndi moyo mpaka na kufikira tsiku la chiweruzo, tsiku limene mudzawadzutse onse amene adamwalira kale, amene adzamwalire kumapeto koma onse. Ndiye Iblisu akumpempha Allah kunena kuti ndisungeni Ambuye Mulungu kuti ndidzakhalepo mpaka na tsiku la chiweruzo. Ndiye Allah ananena kuti innaka minal mundharin, iweyo ndiwe mmodzi mwa osungidwa, sudzamwalira mpaka na kufikira chani? Tsiku la chiweruzo. Ndiye adanena kuti iyeyo pomulonjeza Allah lonjezo, ananena kuti ineyo ndidzawasocheretsa akapolo wanuwo ku njira yanu ya chani? Ya chiwongoko. Ineyo ndidzawasocheretsa ku njira yanu yowongoka. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim, ndidzawafikira mbali zonse, kutsogolo, kumbuyo, kumanja ndi kumanzere. Ndiye mamufassirin, anthu odziwa bwino nkhani ya tafsiri, akufotokoza kuti zimene zikutanthauzidwa apa ndizonena kuti adzawafikira kutsogolo powayiwalitsa za ku akhira, adzakhala kuti akuyiwala za umoyo umene uli nkutani? Uli nkubwera. Ndipo adzawafikira kumbuyo
powapanga kuti adziukonda moyo wotsalawu umene uli osakhalitsawu omwe uli moyo wa dziko lapansi, adzaukonda kwambiri. Ndipo adzawabwerera kumanja powasocheretsa kuti asachite zimene inuyo mwawalamula mu chipembedzo chanu. Ndipo adzawabwerera kumanzere powalamulira zinthu zimene zili zoyipa zokhazokha. So ntchito ya shaitani ndi imeneyo. Ndiye Allah subhanahu wa ta'ala mu sura al-Isra akufotokoza kuti inna ibadi, ndithudi akapolo anga, laisa laka alaihim sultanun, iweyo sudzakhala ndi udindo pa iwowo, sudzakhala ndi udindo pa iwowo, illa manittaba'aka minal ghawin, kupatulapo awo amene adzakutsatire iweyo mugulu anthu otani osochera. Kusonyeza kuti aliyense amene amamutsatira shaitani ameneyo ndeti ndi otani ndi osochera. Pachifukwa chimenechi shaitani atabwera pano pa dziko lapansi, tikaona mu hadithi ya Jabir ibn Abdullah, hadithi imeneyi ikupezeka mu sahihi Muslim, ndi hadithi ya sahihi, ndi tiyopanda chikayiko. Mahadithi wonse amene ali menemo ndi mahadithi ajani amphamvu. Mtumiki wa Allah akufotokoza kuti inna ibilisa, ndithudi ibilisu sali kumwamba ya. Ibilisu sali kumwamba, ibilisu ali pa dziko lapansi pompano. Ndiye mtumiki akutiuza mmene iye amagwirira ntchito yake. Izi tikufuna kuuzana chifukwa tikupuzira nkhani yachani ya chikhulupiriro. Inna iblis, ndithudi ibilisu, yadau arshahu ala alma'i, amayika mpando wake umene yeye amataka khalapo, amadzitama kuti yeye ndi mfumu. Ndiye amautenga mpando umene ndikuukhazika pamwamba pa nyanja. Nyanja yakuidziwa ndi Allah, sitinganena kuti ndi Lake Malawi, Lake Malombe, kaya ndi chani, zimene zozo tisaganizire, koma tingodziwa kuti yeye amayika pamwamba pa chani, pa nyanja, mpando wake wachifumu. Thumma kenako akaukhazika mpando wake uja, yabi'athu sarayahu, amatumiza asilikali yake. Izi ndi ziwanda zimene zili zotani zoyipa. Ziwanda zilipo magulu awiri. Pali ziwanda zokhulupirira, ndiye pali ziwanda zokanira. Ndiye ziwanda zonse zokanira zimatumikira ndani? Shaitani. Zonse ziwanda zokanira zimatumikira ndani? Shaitani. Ndiye amatumiza ziwanda zimenezi, zimene mu hadithi zikucheda kuti sarayahu, asilikali yake. Ndiye faadinahum minhu manzilatan a'zamahum fitna. Ndiye zimati zikapita zimamwazikana pa dziko lapansi. Zimati zikapita pa dziko lapansi zimakabweretsa chisokonezo mwa anthu, powapatsa maganizo oyipa kuti azilikonda chimo kumaliona ngati ndi chinthu chabwino. Ndiye amene amakhala oyandikira kwambiri kwa shaitaniyo ndi uyo amene amabweretsa mayesero akulu kwambiri pakati pa anthu. Mugula ziwanda, musunge mawawa, chiwanda chimene chimakhala cholemekezedwa ndi Satana, mugula ziwanda zoyipa zimene zimatchedwa kuti shayatin, ndi chiwanda chimene chimakhala kuti chikubweretsa mayesero akulu pakati pa ndani pa anthu. Ndiye yaji'u ahaduhum, amabwera mmodzi mwa ziwandazi kwa shaitani, fayaqulu, ndikuyankhula kuti fa'altu kadha wa kadha, ndapangitsa uje kuchita chimo lakuti. Ndapangitsa akuti kuti apangeza kuti zimene zili zochima. Fayaqul, ndi Satana uja amayankhula, ma sana'ata shay'an, palibe chimene wachita iweyo. Wapangitsa akuti kuchita chiwerewere, zimene zopanda pake, ala apatu amene. Wapangitsa akuti kudya katapira, zapanda pake, amene utala apatu, akamva mawu a Allah asiya katapira. Ndiye qal, mtumiki akunena kuti thumma yaji'u ahaduhum, ndiye amabweranso mmodzi mwa iwowo, fayaqul, ndikuyankhula mawu kumuuza shaitani uja, ma taraktuhu, sindidamusiye iyeyo, kunena ndani? Mwamuna, hatta farraqtu bainahu wa baina mraatihi, mpaka anandamulekanitsa iyeyo ndi mkazi wake. Sonza wathetsa cha banja latha pakati pa mwamuna ndi mkazi, anayikapo njere zoti awiriwa ayambane mpaka anakudana, mpaka anabanja ndikutani ndikutha. Sonza kuti chimene chili chachikulu kwambiri pamenepo
ndi njere zimene shaitani uyuyu wabwera ndi kuyika pakati pa mwamuna ndi mkazi mpaka anakuta kusemphana mpaka na banja nikuta. Ndi chimodzimodzinso kuti iye amabweranso ndi kuyika njere pakati pa anthu amene amagwirizana chifukwa cha Allah kutinso nawo atani ayambane adule ubale pakati pa awiri. Muzitsatira izi. Ndiye chimene chimachitika ni chani? Fayudinihi minhu, ndiye shaitani amamuyandikitsa jini hii imene yabwera ndikuzanena zoti ndapangitsa auje kuti asiyane banja, amachiyandikitsa chimene chichi kwa iyeyu, ndipo fayaltazimuhu, amachitani amachihaga chiwanda chimenechi kuti wagwira ntchito yayikulu. Wayakulu ni'ma anta, iweyo ndi amene wagwira ntchito yabwino, iweyo watani well done. Chiwanda chimene akuchinena well done ichi ndi chani? Ndi chiwanda chimene chayambitsa udani pakati pa anthu awiri. Kati limodzi ka chabwino. Ndiye tibwererenso ni kunkhani ya ruqya. Mashehe aja akamapanga kuti amachiyankhula chiwanda, ndikuchuza kuti wakubweretsa mmene mundi ndani. Chiwanda chimenechi kuti chikhale chokondedwa kwa Iblisu chiyankhula kuti cha auje ndi amene andipanga kuti ine ndilowe mwanda mwa amayiwa kapena mwa abambo amene onda amene apangitsa kuti ine ndipange zimenezi. Zotsatira zake ni cha banja ili ndi banja ilo likutani likuyambana, awa ndi awa kutani akuyambana, udani pakati pa awiri wabwera sadza yankhula naso, munatumiza chiwanda chinalowa mwandani mwa m'bale wanga. Kati tikumva ka chabwino. Ndiye kuchoka pamenepa Allah subhanahu wa ta'ala anatiyankhula mu sura al-Isra kunena kuti chani? Inna ibadi laysa laka alaihim sultanu, ndithude akapolo anga iweyo sudzakhala nawo chani? Sudzakhala nawo ndi mphamvu, sudzawasocheretsa, adzakutulukira iweyo, adzakutulukira cha mapulani yako zonse zimene umapanga, adzakutulukira. Fani zawo fotokozera, ndifake mtumika kuti fotokozera, komanso Allah akuti tani akutiuza. Ndiye tikabwera mu sura an-Nahl akufotokozaso Allah subhanahu wa ta'ala, innahu, kunena Iblisuyo, laisa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun, sadzakhala ndi mphamvu pa awo amene akhulupirira, amene akuphunzira za chani? Za chikhulupiriro. Pali zinthu ziwiri pamene anthu amene akhulupirira, yani kuti nkhani ya chikhulupiriro akuidziwa bwino mokwanira, wa ala rabbihim, komanso pa mbuye wawo, yatawakkaluna, amatani amadalira. Pamenepo tibwererepo mbuyo, tikabwera mu kuyankhula kwake mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tikabwera mu sunanu Tirmidhi, menemu akufotokoza Mughira ibn Shu'bah kuti qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, adayankhula mtumiki wa Allah mtendeni madaliso zipite kwa iye kuti manistarqa, aliyense amene wapita kukapempha kuti amuchitire ruqya ena ake. Manistarqa, aliyense amene wapita kwa ena ake kukapempha kumene koko kuti achitiridwe ruqya, munthu ameneyo faqad bari'a minat tawakkuli, ameneyo wadzitalikitsa mukudalira kwa ndani? Kwa Allah. Aliyense amene wapempha kupita kwa auje kuti akampangire ruqya, ameneyo faqad bari'a minat tawakkuli, wadzitalikitsa mukudalira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye tatiye ntibwerereso pa aya iyi. Allah akunena kuti chani? Innahu, Iblisuyo, laisa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun, sadzakhala ndi mphamvu pa anthu amene akhulupirira ndipo amayika chikhulupiriro chawo chonse pa Allah subhanahu wa ta'ala. Kudalira kwawo konse anakutulira pa ndani? Pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye munthu amene wachoka kupita kwa shehe, amene yoyo sanamizidwa ndi shaitani. Ndifake tikuletsa kuti msamapite kwa ameneyo.
chifukwa mukapita kwa amene ajawo mukudzichotsa inuyo mukudalira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Chifukwa mukapita kumene kuja zimene shaitani atakachite kumeneko ndizokusokonezani. Ayambitsa udani pakati pa inu ndi ena. Akuzani shehe wa andi mayankhula ndi chiwanda chanduza kuti achilowetsa mmene munda auje. Inu mukhulupirira zimenezo muyamba kwayang'ana ena aja disolota loyipa. Ndipo zimenezo ndi zimene shaitani amatani amafuna pakati pathu. Kadi limodzi ka chabwino. Tikabwera mu sahihi al-Bukhari mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala ada yankula koma hadithi tisanafike mu kuyankhula ko tifotokoze chimene chidachitika. Ali ibn al-Husayn, Ali yemwe ndi Zainul Abidin, mwana wa Husayn. Husayn adali mwana wa Ali. Akufotokoza iye kuti anna Safiyata binti Huyay, Safiya yemwe adali mwana wa mkazi wa Huyay, komanso ndikupezeka zoti mai ameneyu adaliso mkazi wa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam, atati nabiyya sallallahu alayhi wasallam wa huwa mu'takifun, adapita kwa mtumiki mteneni madalitso zipite kwa iye munthawi yomwe mtumiki adali pa i'tikafu. Ndiye tidafotokoza mbuyo muja kuti i'tikafu ndi ibada imene imachitidwa mwezi wa Ramadhani masiku 10 otani omalizira. Musadzayerekezenso inuyo kuchezera tsiku limodzi. Zobwera kunzikiti ndikumakaphika uji chani zinezo mwasiri anthu osazindikira. Chifukwa chani? Mtumiki sada aphunzitsa asilamu kuti adzipanga i'tikafu mu usiku umodzi. Chifukwa i'tikafu ni bindikiro kudzitalikitsa kuza dziko lapansi ndi kukhala mu mzikiti ndi kumapanga ibada. Kapena ngatali mkazi adzitalikitse ku dziko lapansi pokhazikika nyumba mwake ndi kupanga ibada. Chifukwa malo amene ali abwino kwambiri kwa mkazi kuchita ibada ndi chani? Mkatikati mwa nyumba yake. Ndiye mkazi uyu wa mtumiki anabwera kudzamuona mtumiki ali mu mzikiti kupanga chani? I'tikafu. Atabwera anacheza ni mtumiki basi. Ndiye mtumiki chimene chidachitika falamma raja'ta, pamene ankabwerera Safia kunyumba kwake, masha ma'ahu, mtumiki amaenda naye limodzi kumamperekeza. Kwa nyumba za mtumiki zonse zazikazi zake zonse zinali pafupi ndi mzikiti wake. Ndiye amatha kuyenda kuchoka nyumba iyi kupita nyumba iyo, kuchoka nyumba iyo mosavutikiranso. Ndipo amatha kuchoka nyumba iyo kupita mzikiti, kuchoka nyumba ina kupita kumzikiti. Ndiye munthawi yomwe amamperekeza Safia, fa abisarahu rajulun min al-ansari, adadutsana ni mwamuna kuchokera mugulu la anthu ku Madina amene analima ansari. Mu hadithi ina imafotokoza kuti rajulani, amuna awiri min al-ansar. Apa uyu adanena za munthu mmodzi. Tikazaona hadithi ina ya Anas ikufotokoza za anthu awiri. Komanso iye Safia yeka adafotokozaso za chani? Za anthu awiri. Ndiye mwina uyuyu Ali ibn al-Husayn sadamve kuti kodi adali anthu angati, iye anangotengapo za munthu mmodzi basi. Koma zimene zikufotokozedwa mkatikati musizikusiyana, koma nkhani muzaimva ina kunena kuti anthu awiri apa pakubadwa za munthu mmodzi. Falamma abisarahu da'ahu, pamene atadusana naye mtumiki ndi mkazi wake Safia, adamuona munthu uja akutani akuyenda mwachangu, ndiye adamuitana. Faqala ta'al, iwe tabwera kuno. Hadhihi Safia, uyutu ni mkazi wanga ndani Safia. Chifukwa anthu awiriwa, amuna awiri atamuona mtumiki adamba kuyenda mwachangu, poona ngati kuti mtumiki akuyenda ndi mzimayi wina. Ndiye anafuna kuchotsa chikayiko chimene chomwe anthu awiriwa. Ndiye adawauza kuti hadhihi Safia, uyu ndi Safia binti Huyay, mkazi wanga. Ndiye adayankhula mawu amene ndifuna kuyankhula na lero, kunena kuti chani? Fa inna shaytan, ndithudi satana, chimene chili chiwanda chotumizidwa ndi shaytani wankuluyo. Chifukwa shaytani samabwera kwa ife yani, amatumiza ziwanda. Ziwanda zimenezo ndi zimene zimagwira ntchito imene akunena apa kuti fa inna shaytana, ndithudi satana, yajiri min ibni Adam, amaenda mthupi la mwana wa munthu, majira adami, ngati mmene amayendera magazi. Shaytani amaenda mwa mwana wa Adam ngati mmene amayendera chani? Magazi.
Kodi zimenezo zili choncho bwanji? Zili choncho pachifukwa chonena kuti mwina tisanabwere kumeneko tikayang'ana mu mawena amene tikuwapeza mu zitabu zina, mtumiki amalizitsa kunena kuti wa inni khashitu, ndipo ineyo ndikukuoperani inuyo awirinu, an yakdhifa fi qulubikuma, kuti akonza kuyika mmitima mwanu shay'an, china chake. Pachifukwa kuti Satana uja akuzungulira mthupi mwanumo, ndizosavuta iyeyo kuponya mawu achikayiko kwa ife. Ndicho linga chonena kuti tikayikire. Nde awa kulangizira kuti mtumiki wa Allah musamukayikire, sangachite chiwerewere yake. Nde shaitani akhoza kudzala mwa inuyo udani oti mukamandiona ine muzimtenga ngati munthu wachigololo, ndiye mudzindida. Ndiye musalole shaitani kuti apange zimenezo. Tikabwera mu sura yomalizira yeniyeni mu Qur'ani, Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma fi qawlihi azza wa jalla, mumawaki amina Allah subhanahu wa ta'ala kuyankula onena kuti alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wan nas, yemwe yuwaswisu amayika waswasa, amayika mawu achikayiko fi suduri nnas, mumitima ya wantu, min aljinnati wan nas, wochokera kuziwanda komanso mugula wantu. Adayankula Ibn Abbas kunena kuti ash-shaytan yadkhulu fi suduri aljinni kama yadkhulu fi suduri insani, Satanatu amalowa mitima mwa majini ngatinso mmene amalowera mu mtima mwa munthu. Kusonyeza kuti maswahaba onse sadasiyane pakati pawo zoti shaitani amalowa mthupi la munthu. Zimenezo sadasempane, onse anali chikhulupiriro chonena kuti Satana amalowa mthupi la munthu, ndipo amalowanso mu mtima mwa munthumo. Ndiye akalowa mu mtima mwa munthu, fayuwaswisu fi sudurihim, mmenemo amapezeka zonena kuti akuyika mu mawu achikayiko, akuyika mmenemo mawu achikayiko. Fa idha dhukira Allah, pamene anthuwa amukumbukira Allah subhanahu wa ta'ala, khanasa, shaitani uja amasiya kuyankhula zake zopeperera zokayikitsazo, wa kharaja min sudurihim, ndipo amatuluka mujani mitima mwawo. Tilimozi bene kweli? Chimene amachita akatumizidwa, kumene amatumizidwa ako ndi shaitaniyo, ye uja amalowa mu mtima mwa munthu, ndikumazunguliranso muthupi la munthu lija, koma target yake makhala chani? Mtimawo. Chifukwa mtimawo ndi phata la zilako lako. Kuti munthu achite chinthu choyipa ndi mtima, kuti munthu achite chinthu chabwino ndi chaninso? Ndi mtimanso. Ndiye amayika mwa munthu uja mu mtima muja mawu achikayiko. Pamene munthu uja wamukumbukira Allah, yekha shaitani uja amasiya kumuponyera munthu uja zokayikitsa, ndipo amathawamo mu mtimamo. Koma apasa kutanthauza kuti amathawa muthupi la munthu. Kuyenda muthupi la munthu kumakhala pobe, koma kuthawa kumene amathawa ni mu mtima mwa munthu. Kati limodzi ka? Ndiye tibwerere tsopano. Mukapita kwawo amene mmapitawo kuti akakupangireni rukuya, amanena kuti tikufuna kukuchotsani chiwanda. Amachotsa chiwanda kapena amangonama? Amachotsa chiwanda kapena amangonama? Chifukwa chiwanda sichimachoka mwa munthu. Chiwanda cho chimangothawa mu mtimamo, chifukwa mu mtimamo mwamukumbukira Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo tikaona mukuyankhula kwa mmodzi mwa ophunzira a Chisilamu amene ali Ibn Taymiyyah rahimahullahu, adanena kuti pa hadithi imeneyi zikutiphunzitsa kuti shaitani amazunguliranso misempha ya munthu ngati mmene amazungulirira magazi misempha. Ndipo pamene munthu akuchita ntchito za Allah subhanahu wa ta'ala, mphamvu zake shaitaniyo zimachepa zozungulira mthupi la munthu, samakhala ndi mphamvu kwambiri. Ndipo mphamvu za shaitani zimachepanso kwambiri mu nthawi imene munthu akusala. Chifukwa chani? Chakudya ndi chakumwa ndi chimene chimapangitsa kuti misempha itseguke bwino kwambiri, chifukwa kuti yapeza mphamvu.
munthawi yomwe misempha ija ilibe mphamvu imafota, ndiye shaitani amadutsa mmene momwe movutikira. Pachifukwa chimenecho mphamvu zake zimakhala zochepa kuti akafike kumtima kuja amakhala movutika. Pamene munthu akhuta ndi pamene mudzaona amakhala ndi mphamvu zochitira zinthu za haramu. Munthu akakhuta ndi pamene amaganiza za haramu. Mudzaone mwezi wa Ramadhani aliyense masana amakhala wa imani kwa basi. Mwezi wa Ramadhani aliyense akayamba kusala imani makaya yakwera. Chifukwa chani? Shaitani amakhala alibe mphamvu zake pamene pacha. Koma mudzaone usiku akafutulu. Akafutulu pamene amachita za haramu, akafutulu akuimbirana ndi zibwenzi, akafutulu akupanga chinyengo, akafutulu akukatamba, akafutulu zonse za haramu amachita ya usiku, akafutulu. Ndiye shaitani olo mutapita kwa shehe ajao nkukakupangira zina amakupangira nizo, mtupirano sangatulukemo. Mtupirano sangatani sangatulukemo. Chifukwa chani? Pali hadithi yomwe kuchokera kwa Abdullah ibn Mas'ud imene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akufotokoza kunena kuti ma minkum min ahadin illa waqad wukila bihi qarinuhu min aljinni wa qarinuhu min almalaika. Palibe mwa mmodzi mwa inuyo kupatulapo kuti amene yoyo Allah subhanahu wa ta'ala adamuloleza kuti akhale ndi qarin mzake min aljinni, kuchokera kuti kuziwanda. Koma mzake amene yetu ndoyipa. Sasa ndi chiwanda chimene mtumiki akuchinena kuti chimazungulira mchani mutupira munthu. Komanso Allah subhanahu wa ta'ala anamulolezaso munthu amene kuti akhaleso ndi qarinu minal malaika, mzake kuchokera kwa angelo. Songiza kuti ali ndi anzake awiri amene sitimaona iyayi. Munthawi yomwe munthu akuganiza zoyipa amene amakhala kuti wabweretsa zoyipayo ndi qarinuhu minal jinni, ndi mzake amene ali naye pafupi mthupi lakero, yemwe ali wochokera kuti kugula ziwanda, amene ali shaitani. Ndipo munthu akamaganiza zabwino amene amakhala kuti munthu amene akumupangitsa kuti aziganiza zabwino, kumpatsa mphamvu kuti chita ichi zabwino chita, amene amakhala kuti ndi qarinuhu minal malaika, ndi mzake kuchokera mugula chani la angelo. Ndiye munthu akamakhala kuti akuchulukira kupanga zoyipa, amene amakhala kuti akumupemerera kumuchirira fiwero, amakhala kuti ndi qarinuhu minal jinni, ndi mzake amene ali wochokera kugula chani la ziwanda. Ndiye amene sangatisiye ifeyo mpaka natitani timwalire. Ndiye wina apite kwa shehe akuti shehe amusomera munthu ameneyu basi chiwandacho chamchoka. Sasa kuti munthu amene sangazachite zoyipa. Ngati chiwanda chamuchoka munthu amene sazachita soja zoyipa, azingochita zabwino zokhazo. Chifukwa chiwandacho basi chachoka basi. Koma zimapezeka banja kupanga bezoyipa. Zoyipa zikuchokera kuti ndi chiwandacho chomwecho chikanalipo. Chiwanda chomwecho chikanatani chikanalipo. Ndiye kuphunzira nkhani ya chikhulupiriro abale anga ndi chinthu chimene chili chofunikira kwa basi. Pachifukwa chanena kuti munthu sanganamizidwe. Munthu amene wamukumbukira Allah subhanahu wa ta'ala tikunena kuti mphamvu za shaitani zimakhala zotani zochepa mwa iye. Ndifake pamene ifeyo maganizo oyipa atipeza tizinena kuti a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ndikudzichinjiriza mwa Allah kuchokera kuzoyipa kapena kuchokera kwa satana yemwe ali othamangitsidwa. Pamene pondeti shaitani khanasa wa kharaja fi sudurina, amasiya kuyikamo chikayiko mitima mwathu ndipo amatulukamo. Uku ndikumangozungulirabe mthupi mwawo kuti akapezanso kampata kena aloweso choncho imene zimakhalira. Ndiye ikabwera nkhani yokhudza ruqya, mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adatifotokozera kuti ruqya tichite pa zifukwa zokwana zingati zitatu basi. Chifukwa choyamba ndi pamene munthu walodzedwa wachitiridwa ufiti. Pamene munthu wachitiridwa chani ufiti. Ndiye apapa tichedwekwa. Ufiti wa masiku ano anthu akumachita kuitana dala okha. Ufiti wa masiku ano anthu tikumachita kutani kuitana dala. Chilichonse chabwino chimene chakuchitikirani mufuna uje adziwe. Ndi mafoni tili nawo masiku ano. Mwana wabadwa tikumujambula
ndeti kumika pa online anthu amuone kwabwada mwana ichi mwana cha Tanzania si onse amene amayang'ana choncho ndi diso labwino. Ena amakhala kuyang'ana ndi diso loyipa ndi anthu amene apezeka kuti akumufunira mwana uja zoyipa. Ifenso kumene anthu akamationa tavala mkanjo wathu wanyuwani, tavala buibui katinali kuti chilichonse tukika pachani pa Facebook pa WhatsApp atanzathu atione. Zimenezi zimezikuita na diso loyipa. Fala ainu haqqu, diso loyipa lilipo ndithu. Anthu amayang'ana kumuyang'ana nzawo ndi diso la nsanje ndi kumufunira zoyipa. Ndiye lero lino anthu tikuita na dala toka ufiti malingana ndi ntchito zathu ndifake muone kuti zikuchulukira kwambiri zinthu zimenezi. Koma anthu sakudziwa atu pamene zikuchokera. Akumaona ngati kuti nthawi ino za majini zachuluka. Kodi zachuluka bwa auzeni anthu njira yopewera kulodzedwa. Njira yopewera kulodzedwa choyamba munthu adalire mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Koma mukudalira kwa Allah subhanahu wa ta'ala kukudutsiranso mu ntchito zimene munthu akugwira. Wana kuzitalikitsa mukudzionetsera kwa anthu. Akachita ntchito yabwino iyeyo sakumauza anthu kuti ndapanga zakuti. Chikamuchitikira chabwino sakumabwera pagulu kuti chandichitikira ichi. Koma muone mmene lero lino anthu akumapangira akudya nsima kaya kudya mpunga akujambula nthawi ya ntchito. Akupita ku ntchito akujambula pano pa tili kuyenda tikupita ku ntchito. Ndi angati amene ali pa ntchito ochepa, ndi angati amene ma business awo ayendera ochepa, ndi angati amene ali pa banja ochepa. Azikaza kujambula mwamuna wawo ine at me with my habe. Mkuona ngati ena akakuyang'ana zimenezo mwa mtima wacheni ndi diso labwino. Si wonse. So tikuita na dala toka ifeyo diso loyipa. Limene tikupangisa kuti ena atichitire mankhwala ndi atirodze. Kapena kumatitemberera kumene. Amene acha basa kamationa ndi diso loyipa. Ndiye choyambirira munthu asawitane dala ufiti. Koma pamene ena akamuchitira ngakhale kuti iye amadzitalikitsa ku zonsezi zoita na ufitizi koma ena akampangira matsenga pali zizindikiro zimene zili zodziwika. Pali zizindikiro zimene zili zotani zodziwika kuti timudziwe kuti munthu uyu wapangiridwa ufiti. Chizindikiro choyamba munthu ameneyu amasintha chikhalidwe mosadziwika bwino. Kusintha chikhalidwe mosadziwika bwino. Akakhala mamuna amakhala kuntchitoko mosangalala koma akangolowa nyumba pachifukwa nena kuti mashaitani aja amakhala kuti adzala njere ya ijeni ya udani pakati pa mamuna ndi mkazi kudzera mu matsenga aja. Ndiye kuti mamuna amati akangolowa nyumba kumatani kumanyasidwa ndi mkazi wake. Koma apapaso tichedepo pali amuna ena sukuti amakhala kuti alodzedwa iye amanyasidwa ndi mkazi wawo chifukwa cha khalidwe lake. Ndepere mupaone bwinobwino. Akazi ena khalidwe lawo ndilonyasa. Mamuna safuna kuti abwere ku nyumba kumene kuchifukwa cha khalidwe la mkazi. Kuteka amuna ambiri ambaza kuti maofesi mukakapeza mukaone mmene amasangalalira. Amadya nsima akuseka. Koma kangofika nsima ya ku nyumba ya nkhuku amachita kumadya movutikira. Chifukwa chani? Akulalatidwa pene kudaka zawo. Akuyankhulidwa zosakhala bwino. Mamuna kungofika kuyambapo za mabiru. Ndemukona ngati mamuna asangalala bwanji nyumba. Kungofika mamuna kungolowa nyumba kuyambapo za mavuto. Mamuna amene sangasangalale ndiye akamabwera uko amakhala kuti ndi nkhawa kuti lero akandiyankhula chana akazangacha. So sinthawi zonse zimene tinganena kuti kusintha kwa mamuna chikhalidwe ndi chifukwa choti walodzedwa. Ifeso akazi tione kuti kodi khalidwe lathu ndi mamunayo ndi lotani. Ngati khalidwe lathu lili labwino ndikhulupirira kuti amuna ambiri sangamabwere kuti angamanyadireso kumachita kuona kucheda kuti aweruke. Chifukwa cha mmene mkazi akumupangira chani mamuna wake. Koma mamuna ejene akazi ambiri masiku ano khalidwe lawo ndi losakhala bwino. Ndi amuna ambiri sakumasangalatsidwa ndi akazi awo. Ndifaka kumapezeka zoti akumabwera mochedwa akabwera basa akuti atopa angofikira kugona sikuti alodzedwa iyayo. Tiyambeka ife kuziona. Koma ngati muli bwino mmapanga chilichonse mwabwino ndi kuti pamenepo mkhoza kumakayikira kuti amuna angawa chilipo chimene chachitika. Kusintha chikhalidwe mosadziwika bwino kumanyasidwa basi ndi anthu. Komanso suti amanyasidwa ndi mkazi mankhwala aja amapanga amatha kupanga kuti mamuna ndi mkazi wake azinyasidwa basi. Maoneti mamuna ndi mkazi azinyasidwa. Kapena kupanga anthu mankhwala kumene kani malo wa ntchito kani malo wa business
malo anchitonso zimachitika zimenezo. Basi Bwana akakuona iweyo, azikuona wabwino kwambiri, akaona ena azinyasidwa nawo. Anthu akumapanga mankhwala amene. Iweyo kulakwitsa cha mtundu wanji, kulakwitsa lomene ungalakwitsire, ati Bwana osakutani, osakukalipira. Chifukwa choti akungokuona ngati munthu wabwino basi. Pali anthu ena izi zikuchitika mugulu la Asilamu. Kaya kuti kumachinga kaya kumangoju kuli mayena akachisilamu amene akumapereka mankhwala amene. Ndipo amuna ambiri achisilamu akumapita kuti kumauzana kuti amwene mupite kwa uje kumeneko kuti inu akukondeni abwana anu muyende basi mukafike kwa mayi amenewo. Ndi amuna akumapita kuti kumeneko akuti ntchito isamathe ya. Kuti kuntchito kutha ati masiku ano ntchito kutha ndikufuna. Kulikoponda kumene anthu amakaponda kumene kupita kumakhala munthu pa ntchito olokulakwitsa olokuphwanyitsa galimoto osakuyankhula bwana osakukalipira. Nyenza amuna achisilamu akuchita. So si kuti munthu amangosintha pa mkazi wake yekha, koma nzake, anthu amene akugwira nawo ntchito, anthu amene akuyang'anira pa ntchito, anthu apanga ufiti umene wena amagwirisira ntchito matarasimu kumene. Nyenza amakonda uzichita mashehewa, amapanga matarasimu kuti amwenye waziwakonda iwo kusiyana ndi wina. Akuchita zimenezo anthu. Ndiye ngati munthu wasintha khalidwe mosadziwika bwino ameneyo, chimodzi mwa zizindikiro zoti wapangidwa ufiti ndi chimenecho. Chizindikiro china munthu ameneyu amadana ndi kukhala ndi anthu. Amadana ndi kudani? Ndi kukhala ndi anthu. Amangofuna basi nthawi zonse adzingokhala yekha. Pali kudana ndi kukhala ndi anthu ochita zoyipa. Munthu amene akuzitalikisa kwa anthu ochita zoyipa ola adzikhala yekha, amene yoyo tisamunene kuti ndi chani, ndi chiwanda. Koma anthu abwinobwino amaswali amachita zabwino yoyo kumatalikira. Ndikuti iweyo amene kuwatalikira anthuwo koma chiwandacho chatenga mphamvu kwambiri mwa iweyo. Chatenga mphamvu kwambiri pa iweyo ndi chikukulamulira. Ndi icho chimanena kuti apo usapitepo apo. Basi munthu samapitapo uzingokhala wekha, basi munthu chazingokhala yekha. Chiwanda chimenecho chimatenga chani? Mphamvu pa munthu. Chachitatu kuti timuzindikire munthu uyu kuti chiwanda chatenga mphamvu pa iyeyu, amadana ndi Qur'ani ikamawerengedwa. Akamva kuwerenga kwa Qur'ani amanyasidwa. Ndiye muona kuti ndi anthu ambiri mwa Asilamu amene amanyasidwa ndi kumverera Qur'ani. Amapezeka kunena kuti akumverera nyimbo, akamva Qur'ani osamakhala nayo chidwi, koma akamva nyimbo mitima yawo ndikumatani? Ndikumakhudzika. Ndangati mugulu la Asilamu? Ambiri mu nthawi yathu amene amati Qur'ani chakuimvera samamverera nthawi yayitali ya. Abangomverera pang'ono koma nyimbo ndakhoza kumverera tsiku lonse. Lero lino Asilamu akumachita makagula mitibu yoti iziveka ijeni malata zigwedera. Nyumba akugulira chani? Qur'ani, nyimbo. Ndi anthu amene tikanene kuti chiwanda sikinatenge mphamvu pa iwo, chatenga mphamvu chifukwa kunyasidwa ndi kuverera Qur'ani. Si aliyense amene amanyasidwa ndi Qur'ani mukamamuwerengera ndi amene ali ndi chiwanda cha amene ndi amene chiwanda chamutengera chani gawo lalikulu. Angakhalenso ena amene sakuonetsa za misala chiwandaso chatenga gawo mwa iwo chifukwa alibe chidwi ndi Qur'ani. Alibe chidwi ndi Qur'ani. Alibe chidwi ndi al-Qur'ani. Tuona mu kuyankhula kwake Uthman ibn Affan, yeyu akunena kuti lau tahurat qulubukum, mitima yanu ikanakhala kuti ndiyoyera. Akukamba za mitima atu apa, sakukamba za thupi. Fakudzaza kuti mumtima mmene malowa nda shaitani. Ndi maswahaba amadziwa zimene. Poyankhula mawu awa muziyamvetsetsa bwino kwambiri. Lau tahurat qulubukum, ikanakhala kuti mitima yanuyo ndiyoyera, shaitani mmene mosana ike mozonyasa, ma shabi'at min kalami Allahi azza wa jalla, simukanakhala mukunyasidwa ndi mawu a Allah, simukanakhala mukunyasidwa nawo, simukanatopa ndi kumamverera nthawi zonse. Koma fanira kuti mitima mwanumo muli mikodzo ya shaitani ndifake mmanyasidwa ndi Qur'ani. So chizindikiro chonena kuti shaitani watenga gawo lalikulu pa munthu uyu ndi kunyasidwa ndi chani? Ndi al-Qur'ani. Chachinayi, munthu ameneyo amanyasidwa ndi adhan ikamachitidwa.
amanyasidwa ndi adhana ikamachitidwa. Fake muzaone mtumiki kuyankhula kuti pamene adhana ikuchitidwa shaitani amathawa. Ikamachitidwa adhana shaitani amathawa. Kenako amadzabwereranso adhana ija ikatha. Iqama ikamapangidwa shaitani amathawa, amabwereranso iqama ija ikatha. Ndifake ngakhale tili pa swala pompo shaitani amabwera abe ndikumatinamiza ndikumatikumbutsa zinthu zimene sitimeneka kukumbukira tili pa swala. Ndiye munthu amene munene kuti shaitani amene amati apita kwa shehe kukachotsetsa chiwandacho, akakhala pa swala samaganiza kali konseti. Akakhala pa swala basi amangokhala mutu mu blank nimangoganiza za swala. Amaganiza abe zina zosokonekerabe chifukwa shaitani yoba alinawo obesa kwasiya yayi. Madumtu hayya lan yatrukuka shaitan. As long as uli moyo shaitani sadza kusiya. Ndiye awo timadaba akupita kwa shehe akachotsetsa majini. Timangoti subhana. Akukaonoka chikhulupiriro chawo amene. Ndiye kudzera mu zinthu zimenezi kuti munthu timuzindikire kuti iyeyu chiwanda chatenga mphamvu pa iyeyo. Zizindikiro zake ndi zimenezi. Kulota maloto opya ndi chinanso muzizindikiro gawo lachisanu. Amalota maloto opya nthawi zonse. Chifukwa ashaitanu amatha kumulotetsanso munthu. Chifukwa maloto alipo magulu atatu. Maloto ochokera kwa Allah, maloto ochokera kwa shaitani, ndi maloto amene amachokera mmutu mwathu tikamaganiza masanawo. Abale athu akamwalira amene timakonda kwambiri tikamaganizira timatha kuwalota usiku. Ndikumanena kuti anandibwerera kutulo zabodza zimenezo. Mzimu sumakumana ndi anthu amoyo. Mzimu sumakumana ndi chani? Ndi anthu amoyo. Kaya ndi kutulo kaya ali moyo. Mukadzangomva munthu akunena kuti ndimayankhulana ndi mzimu auje, mudziwe kunena kuti mukadzangomva munthu akuyankhula kuti mzimu auje unandibwerera kutulo, mungoziwa kuti munthu amene anabwerera kutuloyo akhoza kukhala shaitani kapena maganizo ake amene amaganizira amene anatani amwalira. Koma osati kuti ndi wokufayo. Wakufa sayankhulana ndi wamoyo. Wakufa sayankhulana ndi wamoyo. Ndeti madaba anthu ena ambuye anabwera agogo amazaduza zoti tipike sadaka titende ngati sitipanga zimenezo chichitika china chake. Shaitani amene yoyo ndi shaitani. Ndi shaitani. Ndiye pamene munthu akulota zoopsa adziwe kuti shaitani watenga gawo lalikulu pa iyeyo. Choncho akuyeneka apange ruqya. Osati apangiridwe komatani apange ruqya yekha. Chifukwa mtumiki adaphunzitsa kuti munthu adzipanga yekha ruqya. Adzipanga yekha. Inu suratul Fatiha simaidziwa. Nanga chopitira kwa shehe kuti azikakupangira ndi zosakhala bwino ndi cha. Alhamdulillahi rabbil alamin mpaka na wala dhalina kuwerenga ka 7 tsiku lina lilonse. Ni zovuta zimenezo. Kuwerenga qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, kuwerenga zimenezo munthu sanagone. Ndizovuta. Qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, ndi qul a'udhu birabbin nas, kuziwerenga zimenezi kokwanira katatu uwerenga sura yoyamba qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, ndi qul a'udhu birabbin nas, ndikuzira manjamu ndikuzipuputa chonchi. Ndikuwerengaso kachikena masura atatuwa ndikuzipuputaso chonchi. Ndikuwerengaso kachikena masura atatuwa ndikuzipuputa. Zimenezo nzovuta. Mpaka namuchite kufuna shehe achoke kubalaka abwereko. Mpaka namuluze ndalama kukamulipira munthu zinthu zoti nokha mukhoza kupanga. Ndifake mtumiki tusamapereka nsomba, mtumiki amapereka mbedza kwa maswahaba. Kupangira kuti akamwalira maswahaba asakhale pa umphawi amaphunzitsa anthu kachitidwe ka zinthu. Okha amachita okha maswahaba. Mtumiki kudwala amapanga yekha mtumiki. Samaitana ena yake kuti abwere. Jibril anangobwera kumuphunzitsa kuti ruqya kapangidwe kake ndi aka. Mtumiki anatenga zimenezo kumapanga. Jibril samabwera daily kumakampangira ruqya mtumiki akudwala. Mtumiki pamafika ponena kuti yeye kumakanika kupanga manja yake wakukweza huku. Aisha namene amauzira manja mwa mtumiki ndikudzipuputa. Bwanji samamuza Aisha kuti Aisha ndipangire ruqya ine ndadwalika kwambiri. Mkazi wake tu.
ndiye lero mukugulitsiranji chikhulupiriro chanu ponamizidwa ndi anthu amene angofuna kudyerani ndalama. Ndikhulupirira ndi nkhani ya rukuya simudzafunsaso yamveka. Rukuya kupanga nokha ndi zosavuta. Ndiye lero ndachulapo zinthu ziwiri, ndachulapo zinthu zitatu. Suratul Fatiha ndi rukuya, kuyiwerenga ka 7. Suratul Fatiha ka 7. Iya tumikana maswahaba radhiyallahu anhum amina anapanga rukuya kuwapangira afumu amina analumidwa ndi njoka, anapanga kokana kangati ka 7, osati ka 3, ka 7. Ndipo ena anena kuti ya mwamva shani na kuti maswahaba anapangira afumu rukuya, anapangira afumu rukuya chifukwa afumu amenewo anali osazindikira. Ndi ataona maswahaba antumiki kuti afika mudera amene mfa anathamangitsidwanso maswahaba, komanso nkuteka kuti anali anthu osakhulupirira. Ndiye anamagwirisira ntchito uwu nkukhala umboni wawo opangirana cha rukuya. Koma amayiwala mahadithi ena amene mtumiki akufotokoza kuti munthu amene wakapangitsa rukuya ameneyoyo wadzichotsa mukudalira mwa Allah. Ndiye ngati zinali zoti ndizoyenereka kumapangirana, maswahaba anatibweza kupangirana atu pakati pawo. Tikabwera Ibn Mas'ud anamuza mkazi wake kuti ndikuphunzitse rukuya ya mtumiki, anamphunzitsa. Mkazi wake amapanga yekha, baki sankampangira. Amadziwa kunena kuti kupangirana si chinthu chachani chabwino, koma aliyense apange yekha. Ndiye Suratul Fatiha kuyiwerenga kakhale kangati pa 7. Daily pamene munthu akuona kuti mwina akudwala, matenda akudziwika bwino, apita ku chipatala sakuwapeza, daily azowerenga Suratul Fatiha. Palibe vuto kuwawerengera maaya amenewa a Suratul Fatiha ka 7 madziwo ndi kusamba. Palibe vuto chifukwa zimenezo umboni ulipo. Kapena kulemba pa pepala limene pepalalo mukalilemba zimene mwalemba pamenepo zisungunuka m'madzi mukayika m'madzimo, madziwo ndi kusamba kapena kumwa, palibe vuto. Koma musalembepo zinthu zosadziwika bwino, chifukwa ena amalembapo zimanambala ndi maije maharufu basi osadziwika kuti akuchokera kuti, amene ndeni matalasimu tikwanena. Koma aya ya mQur'ani kuchokeranso maaya amene mtumiki wanena kuti awo mukapanga amathandiza kunkhani ya chani ya rukuya. Ayatul Kursi koza kuilemba. Ndiye lero tukamba za Suratul Fatiha ka 7. Qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Masura 3 amenewa mudziwa werenga musanagone komanso mukadzuka kwawerenga. Ndipo kwawerenga kwake munthu adziwa werenga kai masurawo atatu onsewo ndikuzira m'manja ndikudzipaka thupi lonse. Kena kwawerenganso kachiwiri ndikuzira m'manja ndikudzipaka thupi lonse, kuzira mpweya eti ndikudzipaka thupi lonse. Kena kudzapanganso kachitatu ndikuzira m'manja ndikudzipaka thupi lonse. Zakwalira munthu amene akhala otetezeka tsiku lonse. Palibenso chifukwa chopitira kwa uje kuti azika kugwira mithupi. Akumagwira matupi tumashehe watu akamapanga rukuya. Akumagwira matupi azimayi mashehe akamapanga cha sisi ndi haramu kazimenezo. Mamuna asakugwire ni thupi mamuna oti si wanu. Akugwire ni thupi mamuna wanu kani mwana wanu kani mchimwene wanu ndizololera. Koma mamuna oti palibe ubale uli wonse azika kugwirani basi akuti akukuchotsani ziwanu, amene yeye akupanga zinthu za haramu. Ndizosocherazo zimene tikuziretsazo kuti anthu asamachitezo zimenezo. Zikanakhala kuti zinali mu Chisilamu mtumiki ndi akanapanga rukuya kwa azimayi ambiri, akanapangira rukuya, ndipo tikanamva mautenga kuchokera kwa ndani, kwa maswahabiyati kuti fedapita kwa mtumiki adatipangira rukuya, adadigwira apa, mtumiki adatipangira rukuya, adandigwira apa, mtumiki zimenezo tikanazimva zambirimbiri. Koma palibe pfulo ndi hadithi imodzi imene ifotokoza kuti mkazi wina wake anapita kwa mtumiki ndikapangidwa rukuya, palibe. Koma zimenezo kuchulikira masiku ano bwanji azimayi sakufuna kutani kuphunzira. Atengera zimene akazi a Chikristo amapanga popita kwa azibusa. Fa akazi a Chikristo apita kwa azibusa akapempherera, atalibe mwana akagwire matupi azikapempherera, ena sompaka nazimafika pogonana nawo. Zinthu zimene zili zosatani zosayenda. Ndiye leroli timafuna kwambiri kufotokozapo nkhani iyi chifukwa ndi nkhani yokhudza chikhulupiriro cha Msilamu. Nkhani yokhudza chani chikhulupiriro cha Msilamu. Ndiye
okakamirabe samalephera chifukwa ndi zimene anaziona kuti zimawathandiza. Okakamira amapangabe, koma ife tikungwauza anthu kumene kuli njira yolondola. Zili ndiwo kuitsatira njira yolondola kapena kupitirizabe zosocherazo, koma pamaso pa Allah sakapeza chilichonse, akayikidwa mugulu anthu otani oluza. Chifukwa mtumiki wapereka njira yoyenera, ndiye inu musasankhe dala njira yosayenera pamene njira yoyenera ilipo. Ndizosavuta, chisilamu ndi chokoma kwambiri, ndipo chilichonse chafotokozedwa momveka bwino. Taona ni mmene tafotokozera apa pano. Kuchikristo simukazipeza atu. Kuchikristo simungampeze olombusa olondibusa kuphunzira cha mtundayi. Sanga kufotokozera mmene tafotokozera apa pano. Chisilamu chinatambasula kuti munthu azasowere ponamira tsiku la chiweruzo. Ndiye shaitani sadzatisiya ife malire ake timwalire, adzitisokonezabe. Ndiyo katipite kwa shehe akatisomere nkunena kuti ziwandazo zachoka, angotipusitsa amene zibwerabe ziwandazo. Ngati zimakhala so ziwanda, fefe zimene tikudziwa ndi chiwanda chimodzi chimenecho chibwerabe chizikusokonezabe. Izafika so nthawi yonena kuti uzafunanso upite kwa shehe onso akakuchotseso chiwanda akakugwireso. Ndo zingopita. Ndiye chimene chikuchitika mmene kupitamo kudalira ndani? Sheheyo. Etu. So kudalira Allah pamenepo. Ndiye Allah afuna kuti ife tidalire mwa iyeyo, chifukwa nkhani yokhudza ufiti, nkhani yokhudza kulodzedwa palibe amene angatithandize kupatulapo Allah subhanahu wa ta'ala basi. Ngakhale mtumiki sana dalira aliyense anadalira nda Allah. Ndife chokadalira munthu wina ndicha. Ngati kuti na Yesu alibe mavuto acha. Popeza na Yesu ali ndi chiwanda chimene chikumusokoneza. Ndiye tiope kumangotsatira zinthu chifukwa kuti gulu likuchita. Tipange chisilamu malingana ndi mmene Allah ndi mtumiki wake atitani atiphunzitsira. Sindikudziwa ngati pali mafunso ena aliwonse pa nkhani imene iyi. Chifukwa lero timafuna kuti tigone kwambiri pa nkhani ya ruqyayi ndi cholinga chonena kuti mukhale mukudziwa choona chenicheni kutsogolo kuti ziyenda zigawo zina inshallah. Ruqya pachichewa pake ndi kusakasaka machiritso pogwiritsira ntchito Qur'ani komanso madua. Kusakasaka machiritso ndeti machiritso andani? A Allah subhanahu wa ta'ala pogwiritsira ntchito chani? Qur'ani ndi madua. Chifukwa ruqya ili pawiri. Pali ruqya imene anthu amapanga ya shiriki, yomwe amatchula mayina aziwanda. Kumazitana ziwanda basi inu nkumaona ngati kuti pamene popa akukupangirani ruqya imene ili ya halal. Koma amakhala kuti akugwiritsira ntchito ziwanda pochotsaso ziwanda. Ngati amachotsa ziwanda, ife tikukana lilo chotsa ziwanda, koma iwo amatero akuti tikuchotsa ziwanda, ndi amagwiritsira ntchito ziwanda zina akuti pothamangitsa chiwanda chimene chamulowa munthu. Njira imene ndi ya haramu. Akuyeneka kuphunzira kuti adziwe. Funso labwino limene. Pokapoka ngati munthu yosangakwanitse yekha chifukwa wani chiwandacho champanga kwambiri mpaka na munthu uja wapanga misala sakudziwa kuti sangathe kupanga payekha. Munthu amene tikhoza kumpangira ife abale yake. Tikhoza kumpangira chifanira kuti alibe mphamvu zoti angapange yekha. Kapena mwana amene sangakwanitse kupanga yekha ruqya. Mtumiki sallallahu alayhi wasallam adalowa mu nyumba ya mmodzi mwa azikazi yake, adamuona mtsikana wina amene adali ndi dontho lakuda kunkhope kwake. Ndiye mtumiki ananena kuti ili ndi diso loyipa ili, kusonyeza kuti mwanayo walodzedwa. Muchitireni chani? Ruqya. Sada mpangire yeye mtumiki mwanayo, adauza mai yake mwanayo. Pangireni mwanayo chani? Ruqya. Akadatha mtumiki kupanga yekha zikanathe. Mtumiki sikuti ponena zimene zinde kuti saka nakwanitsa, koma amafuna kuwaphunzitsa mai yake kuti nthawi zonse azinanga daily azingobwera kwa mai daily, azingobwera kwa mai daily. Anauza mai wapange okha, ngati asakudziwa aphunzire ndi azikampangira mwanayo. Ndiye inu ngati mwana oti sangakwanitse mpangireni inuyo ngati kholo. Kapena ngati ali m'bale wanu, kapena mwina ni mamuna wanu wachita misala yonena kuti sangathe kupanga yekha, pamene popo ndeti zaloledwa kutani kumupangira.
kapena mabwera kukamuona nsilamu nzanu amene chikhulupiriro chake ni chodalira mwa Allah subhanahu wa ta'ala, rukuya yamapanga yekha, inuwe mukhoza kumpempha ngati mene anachitira Anas ibn Malik. Adamupempha mmodzi mwa ophunzira ake kuti ungakonde kuti ndikuchitire rukuya ya mtumiki, ndiye munthu yonse akupatseni chilolezo kuti apalibe vuto, koma akakana basi. Koma inuyo odwala ndiye muchite kupempha basi, fesi tikupangirana chifukwa pano kamkoza kutani mkoza kupanga ndizosavuta.